Thāda arui hili leida khalei, sinā kuihon ngahonda khalei women member saikorali congratulations kala ithum nathumwui manga eina ringphāya, ningyānga kala malingmei, mahaimeiranu kaji hi hāngkhangaina. Ningshilāk haira MCWO wui chairperson li. Chieina arui souvenir donors hi ithum C Tuiyungla. Ana sākhamina ithumwui pioneer na. Chieina anaomayara Citizen na apam hili rāda gift nao kateonao chi rākhuimiranu. Anaomayarana rākhuimiranu. Kakhaneli ithumwui ngalung donors, Z Wilson, Catechist Kalhang, anala apam hivak rāda rākhuimiranu. Kakhaneli Jubilee hili leishilāk eina donor sāmida khaleibing chilila Isha Women na teomeikha mishokngaida lei. Chieina khare sāda C Albinis ana apam hili rāda rākhuimiranu. Kakhaneli Z Rington, kakathumali Doctor Pamreila, khamatiali Z Ngalaton, kaphangāli K Chanmila, katharukli HR Ningmila, kashinili Z Maichaila, kachishatli HR Luikaila, kachikoli Z Mingyaola, K Chansala, K Sowan, S Themreichan, shimkhurbingnala rāngarānkhuimilu, mashāmalei. Chimānei donors ma. Chimāma. Rai, rai, rai. Laton, Laton. Laton. Mashāmalei kha Isha Women pāshina ngarānminao kha atam makhalei athishurda. Aruiva former local catechist, church wui eina catechist sāda khaleibing chilila teomeikha phaningungngaida leiya. Khare sāda Chiri Chamroi, shimkhurna kha rākhuimilu, mashāmazangsālala. Kakhaneli Z Ngairem, kakathumali K Ngairem, khamatiali Louis Ngalangzar, kaphangāli K Somi, katharukli Z Wilson, kashinili Z Ungpam, khathakmeida rākhuimilu. Mashāmaleila shimkhurbingna kha rāngarānkhuimilu, ningshilākra. Khanaowa sāda 1973 to 2023 aruirui rāshungda Chairman Secretary sākahaibing. Khare sāda Pioneers Chairperson HR Yorchungla, Pioneers Secretary C Tuyungla, anina rākhuimiranu khare sāda. HR Yorchungla. Shimkhurna rākhuimilu, HR Yorchungla. Z Phungtharla, C Martha, K Panam, HR Laishila, Z Maijaila, HR Penmila, Z Mingyaola, HR Somila, HR Ningmila, K Themyaola, HR Wonngamla, Z Laishiwon, K Chanmila, mathang mathang kha rākhuimilu. Hibing hina chairperson na, chairman sāmikahaibingna. HR Penmila, Z Mingyaola, HR Somila, mathang mathang kha rākhuimihaolu. HR Ningmila, K Themyaola, HR Wonngamla, Z Laishiwon. Hi kupkahai chi changli secretary bingnala ngarānmisālu. Yarui chi, apāng khapangmeida kaphemisa. Ringphākhangai atamna. Apheina ma, apāngna mang changkha apheila kakathang milu, ningshilākra. Secretary bingla ngarānmisālu, K Rachonmi, K Yorngamla, HR Philomena, K Alin, Z Cinderella. Khanaowa sāda Saint Peter Church wui eina sister khani leida leiya, chieina anilila ringkaphā, ningkashi kala church wui eina hithāda sister shokda khaleiwui thāda ringkaphā sāda, anilila pānglan nao teokha mingai leiya, chieina khare sāda Sister Anna na rākhuimiranu. Kakhaneli Sister Paimi John. Ishiwui presentation hi hina kakupa ngasāhaira. Khangazanna society kala minority community ngasāhaokida, kathāna kachungkhalila shānglāk eina mingailāka gift hi. Kha kachāma kateowa community sāhaokida mavāshungrarthura, chivang saikorana pheomilu. Kha kathukka wuklungwui leikashi hi gift lila mind masāmila kha, kathukka wuklungwui leikashi saikorali mida leiya, chi khuiphunglaga ringkaphā eina ramhan ungmiserlu kaji hi hānglaga hina katang ngasāhaoka, ningshilāk hai. Ningshilāk haira. Ara ishi center. Lam sā anili athang nathum theira, ramna, church na anili leikashi hāngshon shonhao mo ina. Chieina ani hi sister kākahai lei. Chieina ringphāna haida ishi hi leikashiwui laa sāra. Arui ithumwui laawui, laa sāki kaji hi shapshi laanei. Thāla khakhalat chiva athang ithumwui TCC president na khamatui chilila khangarai chaida lei. Chieina kachungkha ina highlight masākahai, aruiva modern atam sāthuihaida ava avābing katonga English shāsāngarok haida maningla. Chieina English wui laa akha sāhaoga. Mathālāk eina nganālu. Hi leikashi laa kho. One, two, three. It's a time of joy, a time of peace, a time when heart sets free, a time to heal the wounds of division. It's a time of grace, a time of hope, a time of sharing the gifts we have, a time to build a world that is one. It's the time to give thanks to the Father, Son, and Spirit. And with Mary, our Mother, we sing this song. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more wars, no more chains, no more selfishness and closed doors, for we are in the fullness of God's time. It's the time of the great Jubilee. It's a time of prayer, a time of praise, a time to lift our hands to God, a time to recall all our graces. It's a time to touch, a time to reach across the world that wander, a time to bring them back to God's embrace. It's the time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and with Mary, our Mother, we sing this song. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more walls, no more chains, no more selfishness and closed doors, for we are in the fullness of God's time. It's the time of the great Jubilee. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more walls, no more chains, no more selfishness and closed doors, for we are in the fullness of God's grace. It's the time of the great Jubilee. It's the time of the great Jubilee. Ningshinaira nganākhami vang. Ningshilāk haira sister bing. Laa sātheina phalung lei jo. Mathei kasā dai. Humorous aside, thank you so much, sisters, for enlightening us once again with your melodious voices. Thank you. Ara ishiwui vote of thanks hi chairperson Women Society na atam kakhuimiranu. Thanmena atam khamiwui alungli yaruibing kachotla kachungkha khanglaga leida leiya, thālala ningkashi tui chihaokida chotlala atam kashinakha khangmilāk haolu kaji hi khare sāda pongaiya. 1973 wui tharao kachāngli preinao mi 16na machonmi kahaiya society, Saint Peter Catholic Church Women Society Halang, chi aja 2023 February kachāng hili zingkum 50 Golden Jubilee khamayon atam hitharan society hiwui thanmeva akha sāda, nathumwui mangāli hithāda khanganing atam samkaphangwui vang Varivarali ningshi kala nathum saikoralila ningshi kaji phongshokngaiya. Khayāshi khangayiya Reverend Father Bosco Kolmei, Parish Priest, Saint Joseph Parish Taloi, Fathers bing kala Sisters bing, kala leikashiya MCWO wui President kala awui otsakrumbing, DCC wui President kala awui otsakrumabing, kala DCSL wui President kala Executive bing, langmeida DCYF wui President kala awui otsakrumabing, ram ngateiteidawui eina rāzang kahaiya church member, CYS Chairman, kala Halang Ato Development wui kathānbing, Halang Baptist Church wui Pastor, kala ali otsakrumabing, nathum saikorali hikathā nitrei, zingkum 50 kakashunga zimiksho hili nathumna rāzangkhamiwui vang, khangazana iwui ningkashi nathum saikorali phongshokda leiya. Kala chimang machila, aja Jubilee wui vangna da, chotchānglāk eina mangā hili Saint Joseph Parish Taloiwui choirshipbing, Jubilee wui choirshipbinglila ningkashi phongshokda leiya. Kateowa society ngasāhaokida, hithāda nitrei mayonki kaji hili katharing khangachee kachungkha leisāya. Varewui sokhami alung chili, society kala individual kachungkhawui kakatom samphangda aja Golden Jubilee nitrei hili hithāda mayonkakhui samkaphangna. Mi kachungkhali avava eina salam sākhuida ningkashi tui mangla hāngkhuingaiya. Kha atam makhalei chiwui vang, iwui ningli rākazang kala machithat kapai akha khanimangwui aming vaokashok hi eina tanghaorali. Khare sāda Vareli ningkashi mili. Program semkaphokwui eina aja rāshungda iwui ngayurkhami, awui ngayurkhamiwui vang program saikora hi khuikā kashapna. Chieina ngasoda Saint Peter Catholic Church Women Society haophok kharewui members, pioneers bing, leikashiya, ningkashi mili, chotchānglāk eina Khristawui vang chida athumna hashi haramlāk eina sāmi kahai heithei aja ithumna chinaongarā, naongarā ara aja ithumbing hina hatkakhuina. Athum chungkhameina mawon sāthuihaira. Aja Varewui lukhamashan mangā eina huikhami kaho chi athumwui ngasālākranu. Kala khani kathum ringda khaleibing chili phasā kaphā kala okkapai ngasāranu. Reverend Father Bosco Kolmei Jubilee wui vangna da kahāng chitharan, khikha changkhana maleilākla sāmingai rereo, ngachonmiya. Ithumwui makathei, makharar apong aning vāshungchaoda khangahān kapo chitharan, anga chikahai maleilākmana. Father li ningkashi kachungkha mida leiya. Hili ngasoda ishi parish wui sister bing, kala katei parish wui eina kharā father sister bing sinā lupā lan eina, kala souvenir li message kala article kapimi kahai nathum saikoralila ningshiya. Langmeida aja Jubilee nitrei hili rāngarummida khaleiya father sister saikorali ningshilāk haira. Women Society haophok thathar atam chili, atam chiwui kathāna kashurabing lairik mathāda matheisāmana. Atamwui catechist bing china ngakuimiya kaji khararchan leiya. Kaikhava aja marāngarum, aja rāngarumda leiya, kha kachungkachāva mawon sāthuihaira. Kha aja saikora society wui mathun eina ning chikatngai rereo, chikatmi kahai nashiwui shimkhurli Varena mataimeida sokhami tāshungmiranu. Kala langmeikharda aja ithumwui mangāli First Secretary Pioneer ani tungla ithumwui mangāli rānganinghaira. Anaomayara eina arihavali, cho nashāva hi First Secretary Pioneer sāda lei kaji tharan, souvenir hi nashina ithumwui budget makhalei athishurda khavāt leihaowa. Chieina khangachonmilāklu da vākapo chitharan, kala vākahāng chitharan, naomayara eina arihavana mathān thathup eina mayāmida aja souvenir hiwui budget makakashungli ashinala chipemsangmilaga hithāda ithum souvenir hi samkaphangna. Ningshi kachangkhatta, Varivarawui sokhami, leishikhami chi shimkhur chili tāshungmiranu. Kala hithāda ngachonmingai rereo ngachonmi kahai hi ningshilāk haira kaji Women Society wui mathun sāda hāngchiphunda lei. Kala khangatei special donors bing, ram hiwui einala, kala ram ngateiteitawui einala langmeida, denomination makhailākla, kala chinaongarāwui shong einala, kachungkhana mingai rereo ngachonmiya. Athum avavawui aming arui mapāshokrarmara, kha Jubilee Memorial Stone li kala souvenir li kapisangmihaida leiya. Nathumwui khangachonwui vang eina aja Jubilee hi mapung phālāk eina mayon kashapna. Varewui makhavāta sokhami chi nathumwui ngasāchingranu. Langmeikharda ram hiwui awunga, aja ithumna pamvaida khalei benches kala sāmina hi layālāk eina ramnao saikorawui vang phākhavaina jida kachisin chiwui vang ningshilāk haira. Chieina ngasoda halang ramli Shanao Long ningshi kachangkhata. Aja ithumwui pamkhavai hi maleithura da kapo chitharan mathān thuthup Shanao Long pashinala ngachonmiya, ningshi kachangkhata. O ningshi kachangkhata. Kala alungtang ava ngarā kala naongarā yarwan ngalā ava avā zangda achonthang Jubilee hiwui ot sākaphok eina thuida, kachungkhana yang einala kala lan einala ngachonkhami mang maningla aja ngathor arui yaruiwui saikorali mahon kachithei saikorawui vang ningshi kachangkhata. Langmeikharda Jubilee Organize Committee conveners khani, Ojā Somi, Ojā Pamlei, nana thānda, nanina thānda committee members bing ithum ngashun ngayā maphākhuila, zan ngazek kapam, ot kasā ayāyāva program hi mapung phākhavai ngasā ngasaklākra kaji vang aja hiyākha khaluma nitrai ngasā khangasakna. Committee hithāsai, chi kathā haira, khipāna, sorry. Chithākahaili khipāna khana angkai machilākla sharuk khuingai rereo. Church member saikoranala mathālāk eina ngachonmi. Program hili mapung kaphā eina kupkhangasakwui vang saikorali ningshi kachangkhata. Kala chimang machila editors Alex Hungron, Save Hungron, Justin Kharing, souvenir hili ithumwui, nathumwui ngachonkhami manga eina kala nathumna tuntun chunchun sākhami chiwui manga eina aja Women Society wui souvenir hi ithumwui mik eina kathei samphang, samkaphangna, ningshi kachangkhata nathumli. Kala aja hall hiwui decoration sāmida khalei Miss Paoringchonli ningkashi kachungkha mingaiya. Masākathei mavākathei chili mathān thuthup rālaga decoration katonga hi ana rāsāmiya, ningshi kachangkhata. Varivaranala somiranu. Kala chimang maningla arui stage hili ithumna yangkāda theiserda leiya. Hiwui carpet kathā hila halang CYS na ithumli kasak khavāt khalei chitharan, cho hila rākhuilu, ishiwuili hi leida leiya da athumnala mingai rereo eina chithāda sāmiya, ningshi kachangkhata. Nathumna sāmikahai, vāmikahai Saint Peter Catholic Church Women Society hina leiman marunrarmara. Kha mik eina makatheiya Varivarā china nathum saikorali ngasomichingranu kala chingri kahai atam chi ngasāchingranu. Khanaowa sāda, mathāntheilala, o mathāntheisālala, iwui tam hili katom mi, chipemsangmi kala otsak rumda khaleiya iwui leikashiya Vice Chairperson, kala Secretary, kala Vice Secretary, kala committee members saikora, aja program na, program hili iwui kathāna eina hithāda mapung kaphā maningmanei. Kha ithum khokkha yangkha kasā sāda otsak khangarumwui heithei kho kaji hi theiye. Committee mangna kasā maningmanei. Kha Women Society wui members saikora ichichāwui sharuk mathālāk eina khuimilaga kaji yarui saikorawui mangāli declare sāngaiye. Aja ithumwui khokkha kasā Aja ithumwui khokkha yangkha kasā kala thāda Golden Jubilee mayon kahai society hiwui otsak pheikar kachivali zatvāki kaji, zatvākida khaleiya zingkumlila hithāda zatvāserkhavai sāsei kaji hāngngaiye. Iwui ningkashi tui hi hina khangachang sāhaoke, ningshilāk haire, kala hili makapeila tarākha leikapta leire. Chithālala nathum saikorana kapheomilu kaji hi yarui saikorawui mangāli hāngkhangaine. Akhashida yarui saikorali Happy Golden Jubilee Varena somiranu. Amen. Ningshilāk haira ishiwui chairperson, nana nawui ningshi tui wuklung eina vaoshok kahai chi nganālaga ningyāng khong tarākha samphang haira kaji hi yaruiwui mathun sāda inala hāngngaida lei. Ara ishi flag dehoist sākhavai kyangvak mai ngareora. Ishi chairperson na stage chi akshida khuingai leishi lei hāngne. Mahāngshok kaji masākapai. Ningshi kachangkhat e, aruila ithumwui khareli Father Michael hi Saint Joseph Parish wui parish priest akha sāsāye. A hi arui arui khikhala Chandel District li pamda khaleine. Kha chithā sālala ana aja Halang Saint Peter Catholic Church wui women bingli ina Jubilee wui ringkaphā sāda gift nao akha ngarānungmihaida leiye da ili report rākahaine. Kachangkhatva ana arui hi yaruiwui miktāli ishi women member katongali thāda mamisālala ana akhamang ili present sālaga chiliva mathang mathang sānaosei jikahaine, kha arui Father hi hili maleithura. Chi yarui saikorali Father na khami chi hāngsang khangaine, ningshilāk haire. Ishi. Kyangvak mai mangareiranglakha, ishi athang ishi flag khangkakāli, flag khangkā khamiya ishi chief guest na sangkhami amount hi yaruina theingai lei, ana ishi chief guest na ningtonglāk eina sangkhami hi kayākhalākhala kahāngmilu da request kharāwui vang yaruili hāngmi lei. Ishi chief guest na aja flag khuikā khangkā khamili rupees 60,500 hi ana sangmi lei. Yarui katongna pāng kaphemsa. Ara flag dehoist sākhavai vang kyangvak mai ngareimisera, ningshilāk haire. Yarui kharang naimise. Ishi teokha kharang naimise. Jubilee flag dehoist hi ishiwui flag khangdami kaji hi Honringla Shinglai, President TCSL hi ana flag hi khangdamira, chi flag presentation hi atam kakhuira. Chili chi kupmishira speech by valedictory chief guest hi ishiwui chief guest wui eina rikhur akha khani khangna samphangra. Chi flag closing hymn hi ishiwui theme song chi sālui pamra, kala closing and meal prayer ishi kupsang kala ishi khongkhai hi khuingarum khavai chiwui seihā hi Pungpamzing Yao, Catechist, Lunghar ana sāmira. Ara ishiwui flag hi khangda khavai ishiwui chief guest li vākharāmilu da ponghailei. Khangkare, flag wui eina phare. Avā anaomayara kala manglā tharao ming singlaga flag hi kachāmihaoda. Ana namang machihohaimara. Ringlakhal ana ngasomira. Makhavāta sokhami heirora. Kathi eina tangda ngasomira. Naoda kazingramli khuikāmira. Ara presentation hi atam kharā khuimilu. Ara ishi chief guest wui eina tuikhu akha khani khanganā samphangra, ana atam kakhuimira. Chingri hairanu. Thanmina atam khami vang shilak haira. Ithumwui kashi kapaiya ngaso sākhami, Ranhung Khongron, Assistant Teacher, ATC, kala Reverend Father Bosco Golmei, Saint Joseph Parish Priest Talui, langmeida, ithumwui kashi kapaiya TCC wui President Sir Hosana, TCF wui President Paul Kashung, TCYF wui President Sir Ungning, kala awui colleagues bing, langmeida leikashiya iwui TCS wui colleagues bing, ringphāya aja zimiksho ili hikathā program khami vang. Kala hili rāzangda khaleiya nathum saikora, catechist bing saikoranu, langmeida, huiwui rammunga headman, langmeida catechist, langmeida ayarwui eina rāda khalei catechist bing saikora nathumli ringkaphā salam mida leiya. Iwui kaphaningliva, TCS wui mathun eina kahon eina maphaningsāmana. Khiwuivang khala jilaga, i hi Talui Parish member akha sāhaokida, i hi Taluiwui yola eina kahuina da khuihaowa iva. Chieina, ili aja flag hoist sāda khalei hi, Talui Parish li halang ili zanghaokida, yola vak eina ili hoda khaleina da khuihaowa. Chieina ringphānāya, kala halang hiwui Saint Peter's Church wui yolabing nathum saikoralila ringkaphā salam chipunda lei, nathum saikoranala ava ram hili mathān kachup eina unglaga, ringkaphā Golden Jubilee hili ungrumda khalei vang nathum saikoralila salam mida lei. Arui ina chung sāngdala makhuimarai, kha ina ringphānāhaokida, hikathā Jubilee khamayon hili rāzangda khalei ithum saikora hi manglāwui zatkhangli rākazangna kaji mi kachungkhana shānkhuida leira da i shitsang chaowa. Ithumna hikathā Jubilee kasā hiva, kachangkhat ringkaphā Jubilee sārākahai thuikahai atam chili, hao sāda leilakha, Vareshi sākhuilaga, chāchang akha eina ngararkakhui atam chi hithāda rāshungkhangasakwui vang, ithumwui reikhamataiya Varivara chili ningkashi kachungkha misa. Atam kachivali ithumli ana thanmi ngākmida khalei vang, kala church bingli, members bingli, atam kachivali ning kakhokka sāngasaklaga, hithāda mahorlāk eina sāngasakda khalei vang, ringkaphā kachungkha phongshoka. Kala langmeida ina hithāda nathumli hāngchipungngaiya. Atam akhali Mother Teresa wui acham kaphā, ana sākahai saikora hiva, ishi Catholic naobingva, awui acham chi mamalaipaimana. Ishi Catholic naobingva, ana tamchitheikahai acham chi, atam kachida ithumwui wuklungli tipsangchingra kaji hi, ina nathumli hāngngaiya. Ana atam akhali, Kolkata li ungkazang atam tharan, ali, chiwui mayangbing china, chiwui mibing china, maungzang khavai, mapam khavai, saksanglāk eina ngararra da hānga. Kha Father akha hina, awui vang panglāk eina ngararmilaga ali pamkhangasakna. Ana beggars kachungkhali, shongfali leida khalei, kala shimshimli beggars khalei kachungkhali ana nganaokhuiya. Chieina ithumla awui acham aram thāda sāshap khavai, Vareshi mirin kaji hiva, kachāmabingli, arui ringkashibingli kala mangkhamoranu, khikhala kathemranu, Vareshi mirinliva makhaimana. Chiwui vang eina ana Rome ngaleili khaung atam chitharan, Rome wui mibingna khi hāngkhala jilaga, Rome ngaleiliva beggars maleimana da hānga. Chieina Mother Teresa na hānga, Rome ngaleili beggars maleimana mashunga, kha manglāwui beggars lei da hānga. Chieina ithumwui ngaleilila manglāwui beggars maleikhavai. Ithumwui ngaleilila, khamashunga Catholic thamawui church saikoralila manglāwui beggars maleikhavai. Avāngarā ithum saikorawui, sai kasā mangā eina church katonga, church wui yaron ngalā, church wui shimvabing katonga mathukhuishap khavai, members bing saikora mathukhuishap khavai kaji hi ina nathum saikorali hāngngaiya. Kachot la chothaira ithum saikora, aja chinghamna lamei, ithumli ringphālāk eina chingyat lamiya. Kha yarui saikora chinghamwui alungli pamhaokida kachotla kachungkha leihaira. Chieina ithum ara zatvaokida khalei mirin hili, hikathā Golden Jubilee mayon kahaiwui alungli, phākhamei step phaikā chi khuikālaga, ithum akha eina akha makhuntangarokla, jealousy maleila, mikpai kashi maleila, kala langmeida, Bible li hāngkahai thāda, ringphāchinglu, mathānchinglu, laa sāchinglu da ithumli hānga. Chithākha, ithum khiwui vang eina church teowuida, miphu teowuida, ithum khiwui vang eina ringshira khalei, khiwui vang eina ithum ning teora khalei, Varena ithumli haimida khalei, Jishuna phainai sanglaga haimida khalei, khamashunga tharmei hili ithum ngarar ngarumsa, ithum khokkha sāsa kaji hi nathum saikorali iwui wuklungwui ringkaphā phongshoklaga hāngkhangaina. Ningshilāk haira nathum saikorana chingri eina nganākhamiwui vang. Ina halangwui chairperson li thāda iwui ringkaphā salamwui pānnanao kateonao, present nao teokha mingaiya, kharā khuimilu. Avā naomayara kala Manglā Katharao ningsinglaga, ina chairperson li arui flag hi awui vang sangmihaoga. Khamayanga, khamalinga church women ngasāranu, church wui alungli, women wui society wui alunglila kakai katekla maleilākranu, marān jer, marān Nehemiah na kahāng thāda, kaitek kahai chi semkhuisa, phākho kai kahai chi semkhuisa, rālu kaji thāda, ringkaphā khamalinga ngasālākranu. Amen. Mangchang chaoranglaga, tuikhur akha khani hāngngai lei. Mi hiyākha rākazipra da shitkasang leisāmana. Kha ashang kateowa church li katomngai rareo, nathum saikorana rāzangmida, kala Jubilee wui, mitreiwui sokhami hi iwui yarla zanglāka da, nathum saikora rāngarummi kahaiwui vang, makhavāta sokhami chi nathumwui vang ngasāchingranu. Kala aja mitrei khamayon hili mapung phālāk eina kupsanghaira da iva hāngra. Da chi khipāwui vang eina do, ithum ishi ashangla teohaida yaron ngalāla maleimana. Aya chonthang ishi ot kasā hi ishi mayarnao mi khani mang leisāda. Ngalānaola maleilākmana. Da chi ava avā mang, kha tangnao, tangwui yaron ngalāna, hi ram, hi ashee, ishila, da kakhaila maningla, athumna katomngai rareo eina, report rāzang jida, aja program hi mapung phālāk eina kupsanghaira, kala tang hi maningsālala, katang kateiwui eina rāzangmi kahai, ot rāzangchon kahai, nathum saikorali Varewui sokhami chi tāshungmichingranu, hi hānglaga, ara ishiwui Ishiwui Jubilee Choir li, ishi local church wui women pāshina ningkashi pāngran nao sāngai lei da hāngle, chieina nashi akhana kharā khuimilu, kala chiwui thili, kakhanena, pheichak sāmikahai, Tangwui yaron ngalābing chinla, kakhane sāda kharā khuimilu, ningshilākra. Khare sāda ajawui Jubilee Choir, Talui Church wui eina, ningshilāk haira nashili. Lala sātheilākle, akhon makāra sālala, malung ringlāk eina khavao chi yaruina nganāphālāke. Kakhane hi pheichak sāmikahai, ningshilāk haira. Ara khangachāngwui laa hi choir na thānmira, theme song hi verse 1 eina chorus mang sāra, kala chiwui khangachāng seihā, kala khongkhai khuingarum khavaiwui seihā hi Reverend Zingyu, Catechist Nunghorna rāsāmira, ningshilāk. Ngachang kasangwui ningkashiwui masot khami seihā saikora khuimishun sangda seihā sāngarumsa. Avā, Anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda, khangazana raona zingkum 50 kakashungwui seihā sākhavai Proho nawui ming mizaida lei, lumashanmilu. Saint Peter Catholic Church halang kha hili nana phāshokmida, achālakha Adamli semhailaga, amang maringpaimada, Eveli semkhami thāda church hi nawui ming tekmatei khavai, wungram reisang khavai, mayarnao mangna, church mangna, Proho nawui wungram matekmateirar thuda, Women Society Proho nana lingkāmida aja zimiksho zingkum 50 kashunghaira kajiwui ringkaphā zimiksho sāda mayonda lei. He Kasā Akhava Varivara, mikumowui mikyanli shanvai chonvai, asak avat ngarānngai, tekmateilāk haira Proho. Ithumwui mirin, ithumwui wuklung, ithumwui otsak hi tekmateilākda leila? Kasā Akhava Varivara, matekmatei sākha, aja hikathā zimiksho khamayon hi eina shanvai chonvaiwui kala ngarānngai ngasāwui tekhamatei mang maningla, ithum ringvākida khalei ithumwui mirin, Proho nana mikyan zangmida tekhamateiya mirin ngasā ngasakngai. Pheokhamiya zingkum, chukhamiya zingkum, leishi kakhuiya zingkum kakapai hili, aja Saint Peter Catholic Church halang mangna maningla, kha halang ram hili pamda khaleiya ruichangnao saikora, Kasā Akhava Varivara, Jubilee khamayon hi eina rākhangaruma saikora awungana thānlaga, church wui kathānabing, society wui kathānabing saikora Jubilee wui asak avat hi theilaga, hi shālaga, halang ram hi ringvākida khalei mirin, aja Women Society na khamayona Jubilee hina ram hiwui vangla Proho nawui ningyāng khaung khangasā ram ngasā ngasakngai. Jubilee wui rani saikora kupsang haoda, kachot kachāng kayākha saikora chi Jubilee samkaphang eina ngavāta haida, ringkaphā china furor mihaida, ningyāng khaungwui Women Society na ngaranmi kahaiya khongkhai hi ithum khuingarum haoga. Cana ngalā shakkazāli sokhamiya Proho Jishu, khongkhai hila somilu. Hi khuikhangarum eina, halang ramnao saikorawui vang, rākhangaruma saikorawui vang, ningla, yangla, wuklungla mathuk kakhuiya, zākasanga sokhamiya khongkhai ngasāmi ngasakngai. Seihā sāda khalei mikumona, khangazan khavāt kachungkha lei, pokhangai kachungkha lei, mikumona khavāt mangai. Kasā Akhava Varivara, anaomayara Proho Jishu, mikumoli ngayurkhamiya Manglā Katharawui ming kasing mangā eina kahaiya seihā sāki, lungshan leishida nawui kathara apamli khuimilu. Nava mashimānmada kharing kala khamong nganei. Tharmeikap kaja Jishuwui ma. Chieina table number 8 li khavām serlu, hoksā shai maybe. Saint Peter Catholic Church Women Society ya kānthuishot haikha kaliya chinao ngala, ko chinao ringla, nathum khatong khuihai phunglaga yaotei kaji masāmilalu. Khiwuivang khala jilaga nathum katonga tadak mai thikhangaram atang soka. Offline eina kapra, live kazat sāi diya. Offline eina kapra. Hello. Hello. Arui kachikathā church wui eina delegate rālaga, kachikathā wui eina, church wui eina delegate rālaga souvenir masamkaphangabing china reception desk li rākhuimilu. Reception desk li rākhuimilu. Kala individual li, changli va mong rākhui sāpai khalei ka society kaji holding rin mikhavai sālei. Chieina souvenir chi ningchābingna reception desk li rākhuipaira. Kashā sāluishitli. Hello. Aruiwui special guest li rāzangkahai nathum saikora, chief guest, valedictory chief guest, chief guest, kala special guest li rāzangkahai nathum saikorali, awui church, ishiwui church kayāngwui chili shima ko ishiwui corporate li kharā misilo nathumwui vang. Table ngahānhaimidalei. Nathumwui vang table akha ngahānhaimidalei, chieina nathumna, ajawui special guest bingna, catechist quarter vākhongmilu nishilāka. Plus, kala hoksā makashaibing, hoksā makashaibingna awui catechist kayāng chili pammilu, hoksā makashaibingna catechist kayāng chili kapammilu nishilāka. Yaruibing malung makatung haisa, katapmeilu, shebabing lamta, blind sālu kajiva ithumwui atam leifutli, mathālāk eina zākhuilaga, mathālāk eina, ithumwui atam chālāk eina kupsanghaoda, ithumwui thāda rai sā thāda mazatthaila leishirena thāda, yawangla thāda zākhui mangkhuilaga zatsei ji ithum saikorali request sāluishitli. Kachikathā society wui ming eina rālaga souvenir masamphanglaga reception desk li rākhuimilu nishilāka. Rally dang luishitli special guest bingna sāpai khalei kha catechist quarter wui shim chili nathumwui vang kashak kazā ngarānhaimidalei, nathumna chi vākhongmilu. Final. Hello. Lali lali kasa, kashā sāluishit lei. Aja Women Society Golden Jubilee. Golden Jubilee mayon khangasaka pioneers bing, avung ngarābing, pioneers bing nathumwui vang special sālāk. Hāngluishit lei, avung ngarābing, nathumwui vang special sālāk eina ngarānhaimida lei, chieina nathumna catechist wui quarter li kharāpa kharāmilu, nathumwui vang aja ngatei hāngkahaiya ungthuli mangarānmilākla kaji kashak kazā ngarānmida lei. Chieina nathumna catechist quarter vākhongmilu. Chili ngasoda aja chief guest, valedictory chief guest, kala special guest bingna kasanglu ningshilākla. Hello. Kachikathāna function hi zangserhailaga, i hini Jubilee wui kashak kazā makhuilaga kaji masāmilu. Jubilee wui kashak kazā makhuilaga kaji masāmilu. Hi ithum kakok kasāda ithum zākhangarumlaga thangkhavai sāsei. Makatotnāhaisei, mirin hi makatotnāhaisei, atam tāserhai thānhaira. Makatotnāngarokse. Atam tāhaira. Awui catechist bing, pastor bing, elder bing nathumwui vang. Catechist, elder kala pastor bingwui vang, catechist wui quarter li ngarānmihaida lei. Nathumna quarter vākhongmilu, pastor, elder kala catechist, kala chief guest bing, pioneers, nathum saikorana catechist quarter li kahungmilu, ningshilāka. Atam mazangsaksei, makatotnāsei, mirin hi thāda katottola thihaonei. Yaron ngalā thādali, aja hi da plan sāsei, atamla leida lei. Hello. Awui hili rāzanghaida lei, function hili rāzanghailaga, kachikathāna ayarli pamlei, kathākli kharāmihaolu. Ngailāk eina gari singmida khaleibing. Gari singmida khaleibingna apamli kharāmilu. Tabla eina chao tabla chi pālāk eina atam khuimilu. Khuida kazatbing chi khuilamai, chang thākhamei 100 rākashok rālei. Catechist bing, pastor bing, elder bing, quarter hili khongmilu, alungva kasang mihaolu, nathum special sālāk eina ngarānhaida lei, hili ngasoda, nathum chief guest bing ngasoda, zatkhavai ngarānhaira. Pioneers bing, avung ngarābing nathumnala, pioneers bing nathumnala, avung ngarābingnala khongmilu. Atam leipei malung makathungnalu. Malung makatungla hailu, nawui ram yongshap tai, aruila atam leilākpoi, guideline sāsang hina, nawui apam chi yongshungshapa, nana pung makhai thangda shimli yongshunghaila na khi yongsākida. Chiva malung ringhailaga Jubilee wui ringkaphā maleisāhailaga, kula kashi shokhaiva hina taplai eina zālu. Sāpai thang kachāng hui zāsanghaolu hina. Thakmeilon thana pamkhavai maleilaga pamkhavai arrangement chi sāmamānlei. Huida kazābingna kula mai khiwuivang khala jilaga best li kapam samhaora, kashak kazā lam thākhamei chi shokralei. Arui hi first item mapailākrang hi pharāwui ngachaili phangā mang kathāna hi. Society wui ming eina rālaga souvenir masamkaphang leiakha reception desk li rākhuimilu. Society wui ming eina rāhailaga souvenir masamkaphang leiakha reception desk li kharā ngahānmilu ningshilāka. Chikathā pastor, elder kala catechist bingna nathumna arui nathum Varewui special sālāk eina ngarānhailei, chief guest bing solaga bonus sangda ngarānhailei, kathā kalungli catechist wui shimva kazanglu ningshilāka. Pamkhavai maleikha vang rānhaimidalei. Lungkuishun arui lungkuishun khavai vang seat arrangement hi arui yonglabingna sakchingai rāmidalei. Arui pung akha tāda thei, pung kathum eina tangda zāvākhavai sāsei. Shimphā longphābingna sakchinglāk eina rāmi theilaga, yaruina ningshi kachungkha phongshokdalei. Mathānnalu, mathānnalu, tangmeida sāsei, tangmeida ngareosei. Mathālāk eina zākhuisei. Iramwui hon kahāng hila kathāli. Meisei, chungmeida zāsei, ningai hormeisei. Arui mashimli ungkayang tharan, tekhamatei akha samphangre nathumwui vang.